kazaklar jürün her yerde patpeşikler. Kelip amanda satırız. Kayda? Video kaşan şarası. Buyursa, kelesi videoya hoş verin, selam yolda jürsi patpeşiklerge. Osu moment hoş verin. Jaret, jaret. Dostlar, Noni'ga tırkak etmeler, kalaysınlar dostlar. Все записи алдым эртен келесе сарадым бер чыккан кезде ичинде боласыңдар. Рахмет. Мына достор, дал осылай Радмир 3-чү серверине киретин болсоңдар, биз менен бирге ойноолоруңа болот. Радмирдин 3-чү сервери унутпаңдар жана да промокодду жазууга унутпаңдар. Жалпы промокодду достор F2-ны басасыңдар, на реферальная система. Мына жерге Noni RP дейсиңдер. Дал осылай жазып активировать басасыңдар. Сол кезде сиздерге көп акча берет ойынды баштап кетүүгө. Бұл видеоның спонсоры BrixBet компаниясы. Noni KZ деген промокодпен сендерге бонус берет, сілтемесі комментарияда. Ассалаумалейкум, қалайсыңдар? Уалейкум ассалам, қалайсыңдар, жігітлер? Уалейкум ассалам. Астар просын ба? Че там, қасқырлар сақ, не өзішіндер талпамен? О, Noni. Noni, дауын. Қасқырдың апанына келдіңдер деп ше? Маскы юаңы. Қазақтар жиналып атыр достар Радмирдің 3-ші серверінде. Так что барлықтарымыз кіреміз. Кстати, жиге, мына жақта көбісінде не прошел проверку Бенни деп тұр, сол үшін бандаға қабылдай алмаймысыңдар. Короче, Бенни дегеннің проверкасынан өту керексіңдер. Че там, Бенниге баратсыңдар ма? Бенниге барат, Бенниге. Жолда байқап жүріңдер, тиіспеңдер басқаларға. Байқаңдар армиялы кетпесіңдер. Мобилизацияға кіріп кеткендер арасына. Noni үй аренда беш. Все, қазір ашып қоямын арендаға. Күніне 100 мың доллар деп қоймай бағасын? Так, аренда, да. Цена аренды 10 мың. 10 мың доллар нормально ғой бір күнге. Арендам 1 миллион деп қойын ба бір күнге. Кетіп қойсайшы. Өзің білесің дұрыс па? Орыстар келіп отыр как раз. Ойбай, 10 мың теңге дейсіз, братан. Братан, орыстар келіп отыр, қымбат, қымбат. Надо быть үшітсемге 1 миллион қылып қоямын бір күнге. Аласыңдар ма? Алыңдар аренда, алмасаңдар заттарыңды алыңдар да шығыңдар тезсіз. Адамгершілік қайда десең? Кредитін төлеп, кредиттерім төлеп, ақша істеп қалуым керек. Басымды қатырмаңдар, шығыңдар. Ана, сен ба? Мен татуыма қарасы сен. На Рома ғой жеге. Я обзор не сижу нахта. Много мне. Ассалам алейкум, Noni. Уалейкум ассалам. Кто это? Астер, бро. Астер, как ты? Я сам. Халайсын, жоқ болып кеттің ғой. Өмірден жоқ болып кеттің ғой, Астер. Что там, не хабар? Да, тыныш сол, мынаққа келді. Эй, ана кім білесің ба жатқан? Ау? Ана жатқан кім білесің ба? Жоқ. Бар, амандасы. А, Рома ғана. Ема, құрметті біздің подписчиктер, Радмирдің 3-ші серверіне дәл қазір кіреміз. Noni RP деген промокодты тереміз, ұмытпаймыз F2-ның ішінде. Осылай біздің қасымызда жүріп, бізбен бірге ойнасаңдар болады. Бұйырса, осы қаланы жаулап алуға тырысамыз. Короче, достар, мына жерде бакса дрифт жасап атыр мен бахаммен. Давай! Ат революция үшін өмір дейді ғой. Лексусы мен қайда анау? Қасындар. Ана үйдің қасында өзен бар ғой. Дәу канал бар ғой, каналға келдіңші каналға. Кемейміз сен келсең яға. Осы, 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 Noni кеш. Яқты видеоға түсірбаш, пожалуйста, кеш, тез, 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 тез. Кемеймін. Осы, осы. Жоқ. Кемеймін, дейді. Отыр ал сазан. Жоқсың. Ой, анау, походу, басқа жаққа кетіп қалған ау деймін. Ана ажақ бетінде шығар ол. Закончилось топливо, короче. Мына қой, ей. Келесі үстіне көтеріле берсін. Жоқ, менде бензин болу керек. Сендер тура сол мен артқа қайтсыңдар деп болады негізі. Біреу звондап отыр маған, прикинь, телефонмен. Алло, ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсың, Noni, братан? Жақсы. Что там, видео түсірейін деп жатсың ба? Мен ба? Иә. Я біз нақты шағын видео түсіріп тұрайын деп отыр. А, все, все, да, братан. Ага. Сәлем, YouTube. Окей, видео да уласың ертең. Все, все, брат. Давай, давай.
Достар, көрдіңдер ма? Радмирдің 3-ші серверіне кірсеңдер, бізге өстіп телефонымызға звондай аласыңдар, бізбен сөйлесе аласыңдар. Так что барлықтарың кіріңдер. Нони РП деген промокодты ұмытпаңдар. Кстати, эффектіні басасыңдар. Реферальная система, ана жерге жазасыңдар. Нони РП деп сендерге көп ақша береді. Лан босатып аласыңдар. Мен бензин алмаған ба не? Онда мен машинам тастамаймын жерге. Короче, жандос, магазинге барасың. Бензинге барасың, бензозаправкеге. Бензин сатып алшы канистрамен. Канистра с бензином отырады. Барып біле берейік пе бізді? Иә, барып келіңдер, мен машинамды тастамаймын мен. Қалай мен тастап кетемін, бір өзі қорқады ғой мына жерде. Болыңдар, болыңдар тез. Жандос болшы, мына жерде масса шағып отыр, ема. Екеу алайын ба? А жоқ, біреу жетеді. Тауда ше, массалар көп екен. А, бамперсіз қалдың алдың ба? Қаз қарасай біз. Көрген ме оны? Қарасай қаз, алдың. Қарасай бұл қасаға айтықтай біз. Мал! Шатырған. Шынды ма? Адам дем алып отқан кезінде. Жоқ, ол алдыңғысы менде тұр ол. Менде тұр бампер. Қане? Алма. Қане? Мә. Опа. 20 литр. Опа. Так. О, заправлен. Кеттік, мен ізіме жүрші, Нони. Так, қанша бар бензин? 20 литр, азақ қой менде. Заправка қылып алайын, заправка. Кеттік, ізіме жүр. Жүктер менде не бар екен қой? Ема. Ай. Менде винтовка бар екен, прикинь. Да? Кел, Нони, кел. Көттіңе тұқ қосы. Нони, Нони, бір кел, бір кел, әжге кел, тұқташ. Кел, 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 нанды бар көпке бір кел. Өш жерге парковать еді. Уф, 90 сияқты парковать. Мә. Кел, кел, кел. Мына жерде адам бит бар кеш. Қане. Ема. Ема. Мә, мына жерде головка лақтыруға болады ғой, е? Е, та сигремза, сигремза. На істеш қалмайды бірақ. Қой? Неге? Е, на. Сен қолың қойып тұршы, спецназдар сияқты. Да, да. Сигір күтті, не тұп. Головка кетті ба? Е, давай бақса сен енді. А, дейді табу кетіп қалды ма? Сегір. Нони, давай. Қара қара, жандос қара. Қара тұр. Мә, астына бар құлаған сұғы бірген. Әй, жеген. Нан үсті шығы керек түсіп, әдемі видео түсірге отыр алмай. Қане, қане, нен үсті? Нан, домалақтың үстіне ше? Е, оның үстіне қалай, мінбейді ғой енді, қалай мінесін? Нәға, мотоцикл ма, менде велосипед бар ше? Нони, Нони, жарсасы ма, Нони, тоқта. Изи етіліп қаласың, о? Тоқта, тоқта, өшірін тоқта. Давай, ана секундтығар астындағы. Астындағы? Иә. А, давай. Короче, қараңдар. 29-5. 10, 10 деген кезде кетесіңдер. Тоқтай тұр. 6, 7, 8, 9, 10. Кеттік, давай. Қаз қара, изи, изи өсіп көтем қара. Ой, ана қазан, пауэрлықтан, не үстойшу, ана. Қайда ол? Білмей қайда ол? Аударылып отыр ана жерде. Қайда, қайда? Ей, заправкаға дейін бару керек жеке. Кетші қоясың ба? Заправкаға дейін бару керек, иә. Кетші болды, қалып қойдың ғой. Жоқ. Уй, мен ана жақта жүрді. Кетті. Жүре берсін, ол қалып қойды ғой. Жоқ, мен газ басып отқан жоқпын ғой. А, заправкаға өсіп кеткен соң. Оу, ана тупой. Заправкаға дейін бару керек па? Жарыт, жарыт, заправкаға дейін бару. Ішіп кетіп қалған. Мен, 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 мен. Шарлық. Так, список товаров. Бензин. О. О, говно, жанымды қалып қой. О, құйыватыр, прикин. 50 литр. 60 болды. 70. О, рахмет. Так, машинамызды ремонттайық. И, короче, машинамызды ремонттап алғаннан кейін Бакса саған. Бакса саған сыйлық сыйлайын деп отырмын бүгін, білесің ба сен? Опа. Қойш. Иә, топовый сыйлық. Ема, қандай? Ема. Қас көресің, қас. Не сыйлық? Как орасың о? Е, бір әші енді шағын ғана, қатты немес. Шорты алып берсе да. Ай, бек. Шы шорты оған. Менде кроссовкім бар, менде бірақ. Чоп киіп кроссовкім бар, қара. Да? Асты жанат. Онда бір, білмеймін, бейсболка ма, там, кепка ма, бірдеңе алып береміз. Бейсболка. Мен сәл оңға бұрламыз, солға бұрламыз деп айтып отырсай. Мен білуім керек па ол нені? Елесіңдер, техничалық білесіңдер. Жеке қазір. Ой, би! Жандос тұрсап жүрсе, мал. Ана ұшып кетіп тұр ғой. Біреуді соқтың ба сен? Иә, ұшып кеткен ғой. Мотоциклистке соққан ғой тупо.
Ремен тап жүрмей ма? А, артың мүжірейіп қалған ғой. Кетті секретін. Мә! Уй! Ана крамай қалды ана. Қадал қығасың. О. О, здорово, уроды. Жестко отпугает. Уроды, привет. Уроды, привет. Привет, привет, уроды. Твою мать. Хана козова, она жена в труда. Как дела, уроды? Неге маған естілмейді аналар? Ой, ба. Смотри, куда едешь? Вам берет сухан жоқ па? Жоқ. Алло, слышите меня? Чё ты? Чё ты? Чё ты? Кто ты? Где ты? Зачем ты? Почему ты? Дай заехать. Заехать хочешь? Ты чё, казах? Конечно. Сначала этот налог заплати, потом зайдешь. Я кумаш, дай проехать, а? В смысле кумаш? Ты чё, казах что ли? Я казах. Ой, өтіндер онда қазақтарға тегін. Давай, давай, давай. Тегін дейсі ба? Так, на ремонт жаса жүрек. Қазақ екен, ақша алмақ қойық. Ламбо, ламбо. Он ағылы сегін түрің. Мен машинам қалай болады. Бамперім жоқ па? Бамперді ауса да, бамперді ауса. Кімді ананың ба? Бампер түрі. Бамперді ауса қасынды құшақтап жатып. Багажник салмаштадыс. Андай окырын бар кетиндер. Кана ламбо шат казнактан. Э, ламбо, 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 иди сюда. Бригада ки. Кетип калды, кетип калды. Таа да ремонт жасап шаш надо. Э, нормально болуп турго менде. Мал! Урод. Кетчи жанда сан жерден кетчи. Кет калдым. Басқа жерде шыққан ғой. Е, нормально. Кеттік пе? Иә, бізде кешіп атып жатыр екен, тез-тез барайық Баксаға сыйлық жасайтын жерге. О, о, давай, давай, давай. Қаққа жүремін, тіке ма? Е, мына картадан көрсетіліп тұр ғой. Иә. Е, ма, да, ну, машина мане. Жоқ, ішінде ма, қуасың ба? Қандай машина? Базар. Қуасың ба, сава машина? Қысқартайын деп жатырмыз. Сава машина сіз сыйламай жатырмыз. Машина емес, ішінде ма? Сенде не бар емес па? Audi 80 бар емес па сенде? Ба, ашасын қарасын, атайын құрышы бақсын кетші бар. Отсы Audi 80-ге саған не алып берейін деп жатырмын мындай. Ей, коврик, коврик ана астыңа қоятын полик ше. Сонда алып берейін деп жатырмын. Так, достар қараймыз, мына жерде бізде Жигули бар екен. Осы әдемі, осы әдемі негізі. Жаңа Баксаның уровеніне болады негізі, бірақ... Құрғары, мәәә десе. Тек тағы да қарап көрек. Е, ойнау айтам. Е, ма, мұнау. Жигули болса да жетеді, сатын не пешком. Мұнау, не мұнау. Любой машина. Е, ма, GP. Е, ма, наған қарап басы жоқ. Короче, бізде екінші салон бар, кеттік соған барайық та. На жерде бәрі қымбат екен, чөді десе. Жоқ, на жерде бізде этот поликтар жоқ екен. Я ма грузовик алып берейін деп отырмын. Бәрі келді. Келдік ал. Тупой, бұл жерде только джиптер сатылады. Жоқ, жоқ. Мен осы жерден алдым ғой. Мындайлар сатылмайды бұл жерде. О, X5-ді алып берсей маған. Жоқ, жоқ, Баксаға бар ғой, бір мощный машина алып беру керек мына жерден. Так, мен BMW-мді сатып жіберейін деп жатырмын. Иә, BMW маған керек емес. Жеке мені алып кетіңдерші. Опа. Е, ма, келді ғой. Опа, артқы бампер жоқ қой мынаның. Алды, алды түсейін деп отыр мынадай. Түсалған Бакса түрін көрек сен. Мәлі әбенді. Опа! Банданың адам бұл қапсың о. Әне аяқты сен аяқты ең бұна бәрі. Яна, мен ғырасық кім бұны? Шишана хайван, түйлі төле маған. Ерскей кіне. Итак, менде дефицит болатыр ғырасық көрі. Жаңа, қандай дедің аты? Бакса. Итак, өзімде ғырасық көрі бітіп қалып. Бер ғырасық к бағанағы метка, наған бірші. Тоқта өш жерген мал. Уф! Мәәә, соққан қош. Қайымын. Так. Қашы, надо елсі. Ей! Қайымын. Бақса кезінді әлі тұрғына бақса ем. Так.
Bağanağa körgen men negizi bayağıdan beri baksağa osını alıp berem dep jürem şe. Ketip qalındarş başqa rayonğa. Sosın tuning jasaytın jerge kelesindir şaqta tsvetin awıstıra salın. Naqta Chernobyl variantın körmeyip qoysandır. А, жарайт мен машинаң ішіне кіріп тұрайын да, просто қарамайын. Жоқ, ар жаққа кетіп қалдыңдар, көрініп қалады ол. Кет, кел, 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 бақсы. Жарайды. Кеттік ал. Бақсы, бақсы, түші тұра бер. Мол. Қоролар. Ема, достар, мынаны қараңдаршы, ема. Бақсы, машина жүріп қайта қалды. И жаңағы салонмен, салонмен түйін жасайтын жердің арасында жүрмеңдерші, ары қарата кетіңдерші, басқа жаққа. Ема, мынаның дауысы топ қонаның. Я, не болсын. Ай, мана, дерзкий оно, еще мандай цвет. Ай, бой, кешер, кешер. Так, нам клинс компоненты. Ема. Так, бастаймыз. Вот они, бара берем басы жаха? Бара бер, я келе бер, я. Ема, нам гарсы. Жеге дайынсыңдар ма? Ойбай, ойбай. Дайынсыңдар ма? Yes. Давай, дайынбыз ал. Короче, бұл машинаны Бакса жақсы көрет. Ал, кетті. Мен білем, айтайын ба, сразу айтайын ба? Ема, не оны? Пример айтайын ба? Ане? Ой, пи! Ема, бағана! Ема, бағана, нау! Ема! Skyline ба? Ия. Skyline оның не бағанағы мен армандап тұрған машинам оның мен. Қараза ема. Бағанағы. Артқы легендарны 4 фары қараза. Артында. Ема. Болды қона оның. Skyline. Бәк қорды ғой бақсан есен сүреді. Нарсы, нарсы, нарсы. Уф. Уф. Ия, қастыршы ема. Вуаля. Қара, қара, қара. Номен дерзкі дрифт жасауға болады бірген. Ия. Baksağa versene maşınanı böl. Oysa batır bak. Namen şey ja BMW'ge qaraganda oñay drift tapat etu. Bir meni ustap alasın der ketesin. Nada, nada ne maşına, nanın maşınası ne maşına? Eke birde ma dey. Eke birde biraq nanki nege anandayı? Basqaşa artında farları. Ya artında farları. Ha, ol artında farını özgertken go. Mende de boldı variant özgertuge. Qalasan özgertip alasın. Biraq men özgertken joqmun men. Ya original ademi dedim de osını qaldım. Original ne de oldu. Ya ya ananı gördüm men, ananın farını gördüm men ja. Anan astındağı obvious'nin qarasa yana e ban dополнительный. Bazar joq. Baksa, ananı özgertetin bolsan özün easy özgertip alasın. Конечно. Qarsa prava rulku go ishi, prava rulku go. Ema. Ema ana original. Qarava. Bunu soqadın ba? E jan dost, mal. E tüse bir baksağa. Көтіндегі отына қарсы пырт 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 деп атады оны. Мал соқпасы. Екеуі ема, екеуің айналыңдар қана. Әдемі. Екі Nissan. На бір орында тұр, мен кәдімгі жаңа үлкен круг жасадым тоқтамай. Ема, достар, лайк қону. Короче, сода? Газды басып тұра бересің да? Мына. Газды басып тұра бересің да, поворотты тык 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 деп отырасың сол кезде. Әдемі кетеді. Енді үйренмесең чөт кетеді екен, ә? Но, нағыз дрифтке арналған машина ғой. Нағар. Ей, осы, көрдің бе? Сөйтіп, сөйтіп тұра беруге болады біз, конечно. Баса, ай, дастан. Бисара бақтан басын қасып тұр ғой. Да, отыр ал. Сазан. Отыр, мал. Ачким. Тағы да шешіп тұрады. Отыр, міне. Ачким. Тауа өнді, осы ғана. Не, қалай, сыйлық қалай, ұнады ма? Е, рахмет, өнді. Да, отыр, отыр, отыр енді, айда. Базар жоқ, чөтке бар ғой енді.
Travar ülke koy, iyi ma otur. Bana iş ne karasay sen? Rulünü ağıstırdım koy işte top boy. Uy pi gıtır. Nan işe mi sağın saçıyorum. Ha ona jağa jağa nige barı gürek, bu avtarınıkka barı gürek ol işin. Sazan aydaş özün de vay. Biz otrak, men ızımızdan jüründer kastik. Na jerde birinci, tak na jerde amашиналар тур. Привет, брат. Nige barak işe? Lexus'ke otrak kettik. Tebe тоже такое, тоже самое, да? Skyline. Классно. Мана базарлык. Солоя. Бичи. W мен пробелды бирге башчы экен. Тырт-тырт-тырт. Өзүп-өзүп. Я-я. Уф-уф. Артынан пах-пах-пах. Ем, атып отырган он деген, э? Солоя, дерзко атып отырган. Мынанкы да жоск кетип отыр. Мана. Надо андай, но не типа не трогай бапты андай акча. Жок, андай несі ғой, глушители ауыстырып алады он, я. Мен да ана өзүнүкүн ба или басқасын ба коя салдым. Он не важно. Базар жоқ нау. Қойып аласың. Екеуі слишком чат кетіп отыр, екеуі что-то. Тұршы былай, Виттан. Екі Skyline тұрсың қарасай. Вақсаң артына Skyline деген жазу, әдемі жазу тұршы. Майя, достар, нау. Қарадан. Ой, өмірімдегі чат кет. Қара онша білінбейді, ақ Skyline-ға ұқсайды оригиналға. Кеттік, Лексус кеттік. Бақсы бағында да широкий енеден айналдырш. Кеттік, неға. Машина мечті. Так, бізге бұл авторынық керек. Ақылды Skyline алам ау деген екінші машинаны. Сол Skyline маған да ұнақ қалды анаң. Дрифтші жаман ұнақ қалды. Сол ғо. Сол мен де Skyline, үшеуміз де Skyline аламыз ғо. Аламыз ба? Үш бұрышқа тұрып алып, одновременно дрифт жасап, тым соқпай, идеально. Сендер қай жерге кетіп қалдыңдар басына? Бұл авторынок астында. Вердолетпен жүр ғой. Здорово, уроды! На первом, да? Хорошо, спасибо вам. Все, спасибо, от души. Бірінші открытый рынок кеттік, шопа. Ені басасын ана машинаның қоқ қойып сөзейді. Так. Көрсетпесің машинаң? Ені басамыз. Меню. Продажа деген. Продажа. Человек, тоқта, стоимость. Тоқта, человек не выбран дейді. Незнакомец сен ғой, 3 метрді жүрген. Выбрать. Ема. $1. Ема, $1. Они $1 бар ма десе. Давай. Ема, Игрик. Принять. Ема, достар. Қаншама сағат кетті, қаншама ема еңбек кетті. Все, на Nissan Skyline енді баксаныңы. Бәрекелді, рахмет, Нони. На жерде скорость ограничить етіп қойған өздері. Дрифт жасау оп-оңай. Все, короче, достар, бүгінгі біздің видеомыз аяқталды. Ұмытпаңдар, Радмир 3-ші серверіне кіріңдер. Бізді осылай кездестірулеріңе болады. Нони RP промокодын ұмытпаңдар. Келесі видеоларда көріскенше, сау болыңдар. Достар, сіздермен бірге болған мен Нони, қасымда жандос Пакса. Давайте, сау болыңдар. Сау, достар. Давайте.